Dawtmi u le nau hna, zanlei caan hi Pathian nih a kan dawt i ka hin Kawlram lei in kan hawile sayamah te zong an kan pumhpi kho i an cung hin kan i lawm ngaingai. Cun nihin i kan chungtel thar kan hung cohlanmi Saya Zaw Hai le Saya David zong an hung kan telpi kho i hi an cung hin kan i lawm. Annih hi Kawl holh a chim deuhmi si caah khan sayamah chinchin nih thawng chimmi te kha zaangfahnak tein a tawinak tein rak ka chim chiah piak te law a dongh hnu ah Kawl holh in na hun chim ṭhan te lai tiah sayamah chinchin kha zaangfah nawl bawmh kan hal duh. ဒီကနေ့ကျွန်တော်နဲ့အတူဒီဝတ်ပြုအစည်းအဝေးမှာပါဝင်ပေးကြတဲ့ဆရာမများဆရာများကိုလည်းဒီကနေ့လေးလေးလေးကျူစုတဲ့အကြောင်းဒီကနေ့ပြောကြားလိုပါတယ်။နောက်နောက်များမှာလည်းပဲကျွန်တော်နဲ့အတူပါဝင်ပေးကြပါလို့ဒီကနေ့ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ Tuzan lei thawngṭha thawngṭha kan ruah hlan ah pakhat te ka van chim nolh ṭhan lai i kan Khrihfabu chungah hin kan chungtel bantukin kan sinah aa pum lengmangmi kan hawi atu ah zapi ca thla kan campiaktu Dr. Tabi Dr. Tluang Cung Thang hi Korea ram ah hin thlaruk training a kai i atu hmai zarh zarhteni hi a kan kirtak cang lai. Hi kanmah member bantuk tein a ra lengmang i kan sinah aa pum lengmang i kan miphun hawi tiah a kan tlaihchan i hi te ah kan kalpi khawh hi a cung hin kan lawm ngaingai i zapi nih a kut hna kan tlaih khawh lo sual ah khan kan thlah dam tein tiah tinak caah kan kut kun thlir ta hna usih. I pumpi hnu zong ah khan chawnhbiak khawh zong rak kan zuampiak te u tiah in chim ta ka duh. I tu tuzan lei kan ruah hnga dingmi kan thawngṭha hi ka hin kan rak tar cang bantukin Pathian ruahmi biaknak taktak Pathian ruahmi biaknak taktak tiah tiin tlangtar in i ruahceih ding kaa thimmi a si. I ka hin Baibal caang cu Matthai thawngṭha dal 20 le dal 5 caang 30 le caang 1 in 40 le caang 6 tiang, James dal 1 caang 20 le caang 7 hi hi a si lai i i a sau ko zong ah khan hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. I hi hi Baibal ca kan relmi nih hin tampi kan nunnak ah rian a ṭuan lai tiah ruahchannak ka ngeih caah hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai tiah sawm kan duh hna. Mi fapa cu vun rel ṭi hna sih. Mi fapa cu siangpahrang in vancungmi vialte hna he a rat tikah a bawiṭhutdan cungah cun a ṭhu lai i vawleicung mi vialte cu a hmaiah pumh an si lai. Cun tuukhal nih tuu cu meheh sinin a ṭhen hna bantuk khan miphun vialte cu pum hnih ah a ṭhen hna lai. Tuu cu a orhlei ah a chiah hna lai i meheh cu a kehlei ah a chiah hna lai. Cun a orhlei i a ummi cu siangpahrang nih cun a thawh hna lai i, Nannih ka Pa nih thluachuah an pekmi hna, ra tuah u, ra u law vawlei ser ri in nan caah timh a simi pennak cu ra co tuah u. Ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek, ka ti a har i ti nan ka pek, khual ka si i nan inn ah nan ka tlunter. Puan aih awk ka ngei lo i puan nan ka pek, ka zaw i nan ka zohkhenh, thong ka tla i nan ka len tiah a ti hna lai. Khi tikah midim mi hna nih cun Bawipa zeitik ah dah na rawl a ṭam i rawl kan in pek, na ti a har i ti kan in pek, khual na si i kan in tlunter, puan aih awk ngei loin na um i puan kan in pek, na zawt i kan in zoh, thong ah na tlak i kan in len tiah an leh lai. Cun siangpahrang nih cun hihi kan chimh hna, ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta siseh law nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si tiah a leh hna lai. Cun a kehlei i a ummi hna cu nannih Pathian nih chiah a sermi hna kal ko u, khuachia le a vancungmi. hna ca i timh a simi zungzal mit lo mei chungah cun va kal ko u. Ka rawl a ṭam ah rawl nan ka pe lo, ka ti a hal ah ti nan ka pe lo, khual ka si ah nan ka tlunter lo, puan ei awk ka ngeih lo ah puan nan ka pe lo, ka zawt i thong i ka tlak ah nan ka zohkhenh lo, tiah a ti hna lai. Khi tikah annih nih zeitik ah khan dah na rawl a ṭam, na ti a hal, puan ei awk ngei loin na um, khual na si, na zawt, thong ah na tla i kan in hram duh lo cu a si tiah an leh lai. Cun siangpahrang nih khan hihi kan chimh hna, misifak hramh nan duh hna lo paoh ah khan nan ka hramh duh lo a si tiah a leh ṭhan ve lai. Hi hna cu zungzal hremhmun ah khan kalter an si lai. A dingmi cu zungzal nunnak ah khan an kal lai, tiah a ti. James dal khat cang 20 cang sarih kan rel ṭhan hna lai. Sihmanhsehlaw nuhmeinak kha ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein um tu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. Kan relmi cu thiang Pathian nih khan thluachuahnak kan pek piak seh. Amen. Atu dai kan hun relmi chungah khan a tlangpi in a tawinak tein ka hun lak i i Mathai chungah kan hmuhmi tiah ka ti i i pakhat ahcun meheh tuu le meheh kha a ṭhen hna lai tiah ti a si i i meheh cu hiti holh kan chim si ahcun misual mi tiah timi kha an si. I cu misual mi meheh pawl cu khuazei ka an kal lai kan ti si cun zungzal hremhmun ah an kal lai ee tiah timi kan hmuh. Cun a pahnihnak ah tuu tiah timi kan hmuh i tuu cu miding mi timi kha an si. Cu miding mi pawl tuu timi pawl cu zungzal nunnak ah an kal lai tiah a timi kha kan hmuh i hi ah hin cawnpiaknak hi pahnih hin kan hmuh lengmang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak tikah thawngṭha gospel pali chungah a kan cawnpiak tikah hin tuu le meheh timi le rawl le belh ti bantuk te hna pawl hin a kan cawnpiakmi kan hmuh. I rawl le belh zong hi lo a ṭuanmi pa nih khan rawl kha a va duh tikah rawl kha an hmu kho. Sihmanhsehlaw kha lakah khan belh zong kha an hung kho ve i cu belh pawl cu a sin um hna pawl a rianṭuantu hna pawl nih kan phawi lai maw Bawipa tiah an hal tikah khan phawi hna hlah u, zeicahtiah rawl nan phawi chih sual lai, a caan a phanh tikah phawi an si te ko lai tiah khan a ti hna i cuticun phawi lo khan khat khan an hung ṭhang i sihmanhsehlaw rawl ṭuan caan a zat tikah khan cun rawl theitlai kha an lak i kha rawl theitlai khu cu buk ah ṭha tein an chiah i rawl kung a si lomi belh pawl vialte cu cu an hleh an ah hna i mei in an khangh hna ti zong kha kan Bawipa Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Hi cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin tampi a kan cawnpiakmi thawngṭha gospel thawngṭha pali chungah hin kan hmuh i a dotdot tete hin a kan cawnpiak a kan cawnpiak i zumtu hna nu cu hi bantuk a si awk si ti ve nak ah a kan cawnpiak i a donghnak bik i a kan cawnpiakmi zei a si kan ti si ahcun miphun hna biaceihnak ti kha a kan cawnpiak a si. Hi cu miphun hna biaceihnak tiah timi cu Mathai thawngṭha dal 20 le dal nga caang 30 le caang khat in 40 le caang zuk tiang tunai kan relmi kha si. Miphun hna biaceihnak kha si. Cun cu nih a langhtermi cu a kan cawnpiakmi cu kannih vialte zong hi ni hmanung bik ni ahcun biaceih kan si ve te lai. Kha biaceih kan si tikah khan zei in dah bia a kan ceih lai kan ti si ahcun nuhmei ngakṭah na daw maw? Miharsa na daw maw? Thong a tlami hna na zohkhenh hna maw? Khual hna na tlunter duh hna maw? Ti bantuk vialte khan atu kha nang cu tah na si te lai timi kong kha tunai kan relmi kha an si. Hi sihmanhsehlaw kha vialte a zohkhenhmi hna, a dawmi hna pawl kha cu zungzal nunnak timi ah tuu pawl kha cu miding mi pawl kha cu zungzal nunnak ah an kal lai timi kha khakha kan hmuhmi a si. Hi cucu nitin na tuahsernak, na nunnak, na zumhnak, na theitlai khan Pathian nih na bia aan ceih te lai timi kong kha a si. Hi James chungah hin kan hmuh ṭhan dingmi cu zei an si kan ti si ahcun biaknak a thiangmi le biaknak taktak cu zeidah a si kan ti si ahcun nuhmei ngakṭah zohkhenh zohkhenh a haumi hna pawl kha va zohkhenh kha kha pawl kha khakha biaknak thiang biaknak taktak tiah kan timi cu a si. Hi a pahnihnak ah nitin kan nunnak ah kan nunnak hi thurhnawm lo tein thiang te i kan um a si ahcun khakha biaknak taktak biaknak thiang kan timi cu a si timi kong kha khakha James nih a kan cawnpiak ve mi a si. I mi tampi nih Pathian kan bia tiah kan timi cu hiti a hmaika kan kut te na si hiti kan lu kan khun te hna pawl hi kan rak ruah ṭheo tawn. Biakinn kan rak phanh te hna pawl hi kan rak ruah ṭheo tawn. James nih a chim ve mi cu kha pawl kha an si lem lo. Kha nak khan a biapi deuhmi cu zohkhenh, cawmken, bawmhchanh a haumi nuhmei ngakṭah pawl zohkhenh le cun na nunnak i thianter, nunnak thian timi tu kha Pathian biaknak nun taktak cu a si ti kong kha khakha James nih a kan cawnpiak vemi a si i cucu biapi ngaimi kha a si caah nitin kan nunnak ah hin Pathian kan bia taktak maw bia taktak lo ti cu kan khan James bia hi i check khawh kan si i zoh khawh kan si ti kha ka hin kan hmuh a si. I tahchunhnak in ka chim lai i hi tahchunhnak te hi Gaur Gopal Das timi pa a chimmi si i ka uar ngai hi Khrihfa kan zumhnak lei zong hin aa pehtlai ngaingai mi a si caah hi cucu zei si kan cun tarpa pakhat hi tarpa pakhat hi a um i a thi dengmang te cang. Hi cu a hung thi dengmang tikah cun keimah lawng hi kal hi cu thihnak hi pakal a si kho lo tiah a ti caah a nupi pali nupi pali aa ngeih hna i cu a nupi pali cu a auh hna i bia a hal hna a ti. I a halmi hna bia cu zei si cun keimah lawng thih lai cu ka di a leng tuk lai i na ka thihpi kho ve lai maw timi kha a hal hna. A pakhatnak nu kha a dawt bikmi nu kha a auh i a hun hal an ti. Hi cu a pakhatnak a nupi nu a dawt tukmi nu cu kha keimah lawng va thih ding hi cu ka li leng tuk lai i a si khawh lai lo caah nangmah tal nih na ka thihpi lai lo maw, na ka kalpi lai lo maw tiah a hun ti. I cu a nupi pakhatnak nih cun a timi cu na ka dawt tuk i na ka zohkhenh tuk ko, chunzan bakin na ka zohkhenh i kaa lawm tuk ko, kei zong nih kaan dawt tuk ve ko, asinain ka sining ka ruah tikah mangṭha ti lawng kan zah khawh. Kan zul kho taktak lai lo. Ka sining ka ruah tikah hin nang cu mangṭha law goodbye ti na lawng hi kan zah khawh mi a si ko la tiah ka na ka dawt tuk chunzan in na ka zohkhenh na ka tuam mawi ti kha kaa theih ko. Asinain kei nih cun kan zul kho lai lo goodbye ti lawng kan ti khawh lai ee tiah ti kha kan hmuh. Cun a pahnihnak nu kha a hun auh ṭhan i keimah keimah lawng i kal cu ka di a len tuk lai caah hin na ka zul kho lai lo maw nang tal nih tiah kun hal ve. Cu pahnihnak nu nih cun a ti vemi cu kei cu nangmah duhnak paoh ah na ka hman zungzalmi ka si. Ka sin i na um tham cu na nupi pakhatnak ah na lungdi a remh lo caah pei a si ko cu. Cucaah na nupi lak na nupi lak zongah hin pahnihnak ah nan pahnihnak ka si. Cucaah cun mangṭha ti cah leng cu ka si kho lo ee. I kei tham cu na nupi pakhatnak nu cungah khan na di a remh lo caah khin kei tham cu na ka hmanmi sawh pei ka si ko cu. Bebawm sawh khan ka si. Mah cucu na thih tikah kei cu inn ka hram tiang lawng kha kan thlah khawh lai i goodbye tiah mangṭha tiah kan ti lai i khatiang lawng kha kei nih aan zulh khawhmi cu a si ko lai e tiah a ti ve. A pathumnak kha a auh ve ṭhan. A pathumnak nu nih cun a timi cu kei cu na rak ka dawt pah ve ko. Cucaah cun thlan tiang cu kan zulh lai, na ruak cu kan fim ko lai. Asinatein na sin thih ding cu ka si kho bak lo. Cucaah thlan tiang lawnglawng kan kalpi lai i mangṭha kan ti lai i a si ko lai, tiah a ti ve. Na rak ka dawt pah ve ko. Natin cu tluk in dah ka daw lo. Pakhatnak le pahnihnak tluk in dah ka daw lo kei cu. Cacun kei cu vai kan tuahpiak khawhmi belte tu hi cu na ruak ṭha tein kan thim lai, thlan tiang kan zulh lai i cu khawh cun goodbye, mangṭha tiah kan ti lai i cutiang lawng cu kan tuah kan ti piak khawh ko lai ee tiah. Hi a donghnak bik ah a nupi pakhat te cu a tang i cu a nupi pakhat te cu au a uar lo bikmi kha si. Cu nu nih a timi cu kei cu na dawt lo bikmi zei in na rel lo ngaimi ka si caah na nupi palinak ah na ka chiah. Ka caah naa pumpeknak le dawtnak na langhtermi zong zeihmanh a um lo. Asinain na kalnak ah ka kal lai i na thihnak ah ka thi ve ko lai. I na nupi cu ka si. Asinain zei ah na rak ka rel lo kei cu. Ka caah hin dawtnak na langhtermi zong hi um lo. Ka caah naa pumpeknak zong hi um lo. Asinain kei nih cun aan zulh ko lai ee, aan kalpi ko lai tiah a ti i a palinak nih cun cuticun a leh. Hi hi pali nupi pali tiah timi hi zei bantuk dah a si kan ti si ahcun hi tarpa timi cu kanmah vialte hi kan si dih hna. Kanmah vialte kan si dih hna i kan nupi pakhatnak cu ahodah a si kan ti si ahcun kan pum hi a si ti kha. Kan pum, kan mipum cu kan dawt tuk i pakhatnak ah kan chiahmi a si. I dawh seh kan ti i ṭapnak phunphun kan thuh, rawl phunphun kan ei piak, exercise phunphun kan tuah piak. Ha, tlangval pawl hna nih cun ka pumrua i dawh seh kan ti, gym hna kan va kal. Gym kalnak ca ting zeizat dah kan pek kha? Ting hnih ting thum te hna kan pek. Kan pumrua ṭha seh, kan balah hna ṭha seh kan ti. Cuticun kan pum cu kan ṭap cu mu. Kha i dawh usih kan ti. Vei, ṭapnak ah eh, ting khat a za lo eh, ting hnih deuh eh, ting thum deuh eh tiah he chet kan cawk cu. Cun ṭhawng usih kan ti i eidin ṭhaṭha hna kan i cawk, kan i ṭhawnter, kan chan sau seh, kan ngandam seh kan ti i zei rawl dah a thaw lai? Samkip sal maw thaw lai? Kamcia thang maw kan ti? Hehchet rawl thawthawnak kha kan thim i cuticun kan ṭap hna. I cucu vialte cu zeicah a si kan ti? Hi kan pumsa ca cu kan dawh khawhnak hnga ding caah thil puan ṭhaṭha hna kan i hruk hna. Asinain kan thih tikah cun kan i kalpi kho lai lo i vawlei ah a rak tang ding a si ko. Mangṭha a kan ti lai i cu vial cu si te ko lai. Hihi kan pum hi kan dawt tuk ko. Hi kan pum ca hin caan tampi kan pek. Kan thawn khawhnak hnga ding caah kan i tuah. Kan i dawh khawhnak hnga ding caah kan i ṭap. Kan i tuah. Kan ngan a dam i kan chan a sau khawhnak hnga ding caah rawl thawthaw hna kan ei. Exercise ṭhaṭha hna kan tuah. Asinain hi kan pum cu thlan ah khin a va cir men ding ti khi a si ko ee ti kha kan hmuh khawhmi a si. Nupi pahnihnak cu kanmah ca ṭhatnak ding i kan hmanmi kan thilri pawl hi an si. Phaisa, thilthuam, thilri, minthannak, teinak, kan cawnmi catang ti bantuk pawl hi an si. Hi pawl hi i zat a um kho lomi an si. Hi pawl hi kan thih tikah cun kan inn kutka tiang lawnglawng a kan thlah ding pawl an si. Nihin ni ah rethei ngai in phaisa kan kawl, tangka kan kawl, zingka suimilam paruk in kan tho, zan pahra te hna kan ṭin, phaisa heh chet kan kawl. Thilpuan dawhdawh hna kan i cawk, kan i hruk hna, kan i eih hna. Cun thilri dang tete kan herhmi hna pawl zong kan i cawk hna, motor kan i cawk, motorcycle kan i cawk, a phunphun kan i cawk, kan i zat hna. Kan minthan khawhnak hnga ding caah tiah minthannak hna kan tuah hna. Cun teinak hmuh khawhnak hnga ding caah tiah he training hna kan kai hna. Cun ca kan cawng hna. B.Th lawng kan za lo kan ti, master kan kai hna. Master lawng kan za lo kan ti, doctorate, PhD hna kan kai oi hna. Cuticun he thil catang sangsang phanh khawh ding zong hi kan i zuam hna i hi vialte cu hi kan pum a bawmtu ding caah khin kan hman hna i kha vialte ca khan zeitluk in dah caan kan pek, zeitluk in dah nunnak kan pek i hi bantuk kong ah nunnak tiang a liammi pazizat dah kan um ve cang. Hi pawl vialte hi kan thih hnu ah a kan zul khomi an si lo i kan inn ka hram tiang lawnglawng a kan zul ding pawl an si ti kha hi hun ah kan phan si. Nupi pathumnak cu kan thlan tiang a kan thlah i kan ruak a kan vuitu ding u le nau, nu le pa, cingla rualchan, hawikom pawl an si. Kan thih taktak tikah cun hi pawl nih hin an kan zul duh hrimhrim lai lo ti cu a fiang ko. Nihin ni ah hin kan caan hi kan hawikom caah kan pek, kan unau caah kan pek, kan nu le kan pa caah kan pek, ka unau caah ee, ka fapa caah ee kan ti, ka u fapa caah ee, ka farnu fapa caah ee kan ti, a siangkainak caah hehchet kan ti, ka hawikom si ee kan ti, kanmah pengtlang si ee, kan khuami si ee, kanmah kan rammi si ee kan ti, hehchet kan i ti len nain hi tluk i kan i tlaihchanmi, kan pengtlang ee ti kan i tlaihchanmi, kan cingla kan rualchan ee ti kan i tlaihchanmi vialte hna, ka hawikom ṭha a si ee tiah kan i tlaihchanmi vialte hna hi kan thih taktak tikah cun thlan tiang lawnglawng a kan zul hnga ding, kan ruak ṭha tein a kan fim hnga ding lawnglawng a si i thlan hnu pin lei cu a kan zul kho ding an si lo ti kha hin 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 a kan phan. Hihi minung nih kan buai ding hi cu hi pathum an si ko. Kan bah pum caah kan pum kan i dawh khawhnak hnga ding caah, kan thawn khawhnak hnga ding caah, kan chansau khawhnak hnga ding caah, cu lawng si rih lo, kan thil thuam caah, suingun chawva caah, thilri caah, cun khi degree sangsang hmuh khawhnak hnga ding caah ti kan buai. Cun a pathumnak cu kan cingla, kan rualchan, kan u, kan nau, kan hawikom, kan peng, kan tlang, kan khua timi ca hi kan va buai hai. Cu pawl ahcun minung hi kan buai khim. Sihmanhsehlaw mi cheukhat cu hi pathum zong hin a buai rih lomi hna kan um ve si si ahcun hi men hi kan tluk rih kan tluk rih hna lo tinak si. Cucun minung sinak hmenh in hi pathum ah hin kan va buai si kaw. Hi pathum hmenh ah hin kan va buai rih lo si si ahcun minung sinak zong in kan niam deuh rua maw ti kha ruah vun hau ve ṭhan. Cucun minung sinak ah hin hi pathum ah hin kan buai tikah hi kan pum hna kan i dawt rih lo si si ahcun aw ziah minung dirhmun ah ka dir lo dara ti kha kan lungthian ṭhan ve hau. Cun suingun chawva ngaihchiat thilri caah cun degree ti bantuk te hna cawnnak teinak hmuhnak hnga ding ca te na zongah kan buai khawh rih lo i zei rel lo hna i kan bu um sual si si ahcun ziah kan minung hawi sinak zong kan phan rih ṭung lo ti hna zong kha vun ruah ṭhan sak. Cingla rualchan kong hna kan ruah khawh rih lo si ahcun hawikom pengtlang ca hna kan vun ruah khawh rih lo si ahcun ziah minung sinak standard minung sining hmenh pei ka phanh deuh rih lomi ti zong kha vun ruah ṭhan rih hau. Kha bantuk minung standard nih kan phanh khawh rih lo si si ah kan cun thlarau ca kha a har ngai chinchin cang. Cucun thlarau thlarau ca kan phanh khawhnak hnga ding caah cun khatal kha kan vun buai tak ve cu a hau. Hi cucun ni ni ah hin zei dirhmun ah dah kan dir ti hi vun i zoh ṭhan kha a biapi ngai. Hi nupi palinak cu zei si ti cu biapi ah na ruah lo ngaingaimi na thinlung put, na zumhnak, na tuahsernak pawl hi an si ti si. Ni ni ah hin kan thinlung put hi biapi ah kan chia lo hi. Kan thinlung put aa dawh khawh nakhnga ding caah kan i zuam lo hi. Kan thinlung put a ṭhat khawh nakhnga ding caah caan zong kan pe duh lo. Cun kan zumhnak hi a hmaan khawh nakhnga ding caah, a ṭhat khawh nakhnga ding caah kha kan chuah lo tuk hi. Cun kan tuahsernak hna zong hi hi zong hi Pathian duhmi a si khawh nakhnga ding caah kan nunnak caah a biapi tukmi a si tikah hin kan tuahsernak hna zong hi hi ca zong ah hin caan kan pekmi a tlawm ko rua hi. Hi ca zong hin kan nunnak kan i pekmi a tlawm ko rua hi. Hi bantuk te hna ca zong hi kan ruah ngai hau. Hi na nupi palinak nih hin na thih hnu pin lei nunnak tiang aan zulh te lai. Naa kalpi dingmi cu mah hihi an si te lai. Atu zongah an zulh tawn ko hih, zeirel loin um lai ci. Nihin ni ah hin kan thinlung put, kan zumhnak le kan tuahsernak nih hin nihin kan nun cuahmah ko lio zong ah hin a kan zulh dawi i cuacun voi tampi Pathian dantatnak kan inn zong hi hi pawl ruang hin si ko. Caan tampi thluachuah hmu i kan um zong hi hi pawl ruang hin si ko. Cacun hi pawl hi zeirel loin kan um awk a si hrim hrim lo. A biapi tukmi an si caah hin hi pawl hi kan nupi palinak hi atu kan nun lio ca zongah a biapimi a si bantukin kan thih hnu nunnak ca zong hin a biapi tukmi a si kha kan i fian a herh ngaimi a si. Matthai thawngṭha dal 25 chungah miphun hna biaceihnak timi ah khan khakha kan Bawipa Jesuh Khrih biapi tuk i a chiahmi si caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si ti kha hun in chim ṭhan hna ka duhmi a si. Hi cun zeirel loin kan um awk a ṭha lomi thil cu kan thinlung put, kan zumhnak, nifatin kan tuahsernak hna hi an si. Cucun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan forhfialmi cu nuhmei ngakṭah va dawt, cun thong i a tlami hna kha va zohkhenh, cun khual a simi hna pawl zong kha tlunter, dawt hna, a tlangpi kan chim cun dawt a herhmi hna pawl dawt, zohkhenh kha kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi si i nihin ni ah na nunnak ka nunnak i check tuah hna si law zohkhenh a haumi voikhat te tal kan zohkhenh bal cang hna maw? Dawt a haumi hna voikhat te tal an cungah dawtnak kan langhter bal cang hna maw ti zong kha vun i check ṭhan hna usih. Kha vialte kha hmailei caan ah Bawipa nih kan biaceihnak ah hman te lai tikah hin a biapi ngaingaimi a si. Cacun hi thil pawl hi minung nih zumtu hna nih zei i kan rel lo ngaingaimi hi an si ṭung i hi zei kan rel lomi hi zei ah rel cang hna usih ti zong sawm kan duh hna. Bawipa nih bia an ceih tikah nupi palinak hin an ceih te lai ti kha kan langhtermi a si. Pa na sinak, nu na sinak cu Pathian nih aan khaukhih chihmi a si. An khaukhihmi a si. Nu va siseh tiah an khaukhih, pa va siseh tiah an khaukhihmi a si. Buddhist na simi le Khrihfa na simi tu cu nangmah na duh thimnak si ve. An khaukhihmi si lo. Pathian nih duhthimnak aan pekmi chungin hihi i thim seh, a duhmi i thim seh tiah an timi si. Midawh na si cu Pathian laksawng a si. Nuncan ziaza ṭha in na nun cu Pathian laksawng na hei pek khawh vemi a si ti kha hin a si. A tangte hin your life is your choice. Na nunnak timi cu nangmah na duh thimnak chungah a ummi si. Nifatin kan nunnak kan hmanmi hi cu kan duh thimnak chungah a ummi si. I Kawlram in kan rak ra i Korea kan rak rat tikah vanlawng kan i cit. Vanlawng chungah kan hung lut i kan ṭhu. Vanlawng mawngpa nih vanlawng kha a hun start i a kan zuanpi i Korea Incheon airport ah a kan tumpi ṭhan. Vanlawng chung na luh hnu ah ka luh hnu ah na duh si le ka duh si le ca kan rel kho. Kan duh si le TV kan zoh kho. Kan duh si le hla kan ngai kho. Kan duh si le hawi he bia kan ruah kho. Bia maw naa ruah lai, asilole ca maw na rel lai, TV maw na zoh lai, kha cu nangmah duh thimnak si. Naa thim khawh. Asinain Kawlram in Korea ram phanhpi tiang kha cu pilot pa, vanlawng mawngtu pa ṭuanvo kha a si ve. Nihin ni ah hin nang le kei cu Pathian nih khap. cangmi kan sinak cu Adam nih Pathian nawl a rak ngaih lo ruangah Eden dum chungah thingthei ei lo awk kha a rak ei i cu a rak eimi ruangah cun kannih cu a thi dih ding kan si. Hell phan dih ding kan si. Sihmanhsehlaw khakha Adam sualnak kha mi fapa timi Jesuh Khrih nih Calvary vailam cung in a hun kan thihpiak cang tikah cun khakha chiatsaknak vialte kha Jesuh Khrih thisen nih a tei dih cang. Cun nihin ni ahcun khamhnak timi vanlawng Jesuh Khrih thisen chungah a um dih ciomi kan si cang. A um dih cio cangmi kan si. Asinain kha chungah khan kanmah duhthimnak um ṭhanmi cu Jesuh chung taktak ah nunnak hman le Satan chung i nunnak hman rih kha khakha nangmah na duhthimnak a si cang. Hell in na va tlak sual si si ahcun Jesuh Khrih na ca i a thi rih lo caah khan a si lai lo. Hell in na tlak sual si si ahcun Jesuh Khrih nih an khamh cangnak na zumh duh lo ca tu khan si lai. Vanram in na va kai si ahcun Jesuh Khrih nih an khamh cangnak kha na zumh nangmah na duh thimnak tein na zumh ruang khan a si ko lai. Cun Jesuh Khrih chung in na nun a si si ahcun atu na nun cuahmah lio zong hin khamhnak na sinak kha na nunnak ah a lang lai i na thlarau na thih thlarau tiang kha khamhnak na va zo ko lai. Asinain Satan chung tu ah khan na nunnak na hman rih ko a si si ahcun na va thih tikah na thlarau nunnak kha Satan na zumhmi Satan chung i na nunnak na hmanmi Satan a kalnak hell ah khan a va kal ve te ding kha na si ko lai. Khakha zei ruang ah na kal kan ti si cun Satan chungin na nunnak na hman i Satan na zumh caah khan a si ko. Jesuh Khrih na caah a thih lo ruang khan a si lai lo. Jesuh Khrih na zumh lo i Jesuh Khrih chung i na nun lo ca tu khan a si ko. Cucu nangmah duhthimnak kan ti lengmang cang mi a si. Nangmah duhthimnak chung a um. Cacun Incheon airport kan rak phan i kan rak ra i kan thil cu kan i hruai i Incheon airport ah khan kawngda pawl khan um i immigration pawl nih khan kawngda kha kha te kha kan hun tan i kan hun dir i nangmah cu zei ban dah rami na si zei bantuk minung na si an hun kan hal i an hun kan chek tikah khan ah ani cu kan ram i luhter awk a ṭha lo tiah timi kha cu va kir ṭhan tiah ti si. Airport ah khan tlawmpal suimilam pali panga hrawng hren ni cu kirter ṭhan kan si. Nain ah nang hi cu ṭha ko kan ram ah lut ding naa tlak tiah ti si si ah khan cun kha kawng khan va chuak kan ram ah nuam tein va um ko tiah ti ka khan kalter kan si i cuticun Korea ram hi rak phanh cio a si ko. I cu bantuk in kan thih tikah Pathian kutka kan phan ve te lai i khi te khin an kan zoh lai i aw nang hi cu na duh thimnak ruang ah Satan a rak i thimmi na si a kan ti si ahcun nang cu hell ah va kal ko timi kan si lai i nang cu Jesuh a rak zummi Jesuh aa thimtu na si caah nang cu vancung pennak nuamhnak te hi i hrawm ko tiah timi kan si ko lai. Cacun nihin ni na nunnak ka nunnak hi duhthimnak hmun ah kan dir cang. Your life is your choice timi kha khate kha kan hun tak mi a si. A donghnak bik ah Pathian ruahmi biaknak thiang biaknak taktak cu bawmh a herhmi kan bawmhmi hna le nun thianhlim ngeih kha a si. Pathian a bia taktakmi hna cu Pathian nih a umpi hna i a bawmh peng ko hna ti kha langhter ka duh. Cun nunnak thiang timi hna hi a biapi tuk. Nun thianhlimnak ngeih timi hi anih cu vei dinfelnak in vanram kai aa tim eh ti hna hlah usih. Hihi Khrihfami hna kan nunnak caah biapi tukmi a si. Cun a hlei in nupi ṭhi cangmi patung pawl ca hi tlawmpal te vun chim ta kan ti cu hika kan nunnak ah hin nupi ṭhi cangmi tefa ngei cangmi hna kan si te hin kan duh paoh in ngaknu sin ah hin va kal len hna hlah usih, va um len hna hlah usih, nunnak thiang ngeih khawh ding i zuam hna usih ti sawm kan duh hna. Zeicahtiah kan Lai phung hrimhrim ah hin nupi a ngei cangmi, va a ngei cangmi hna nih an duh paoh in nudang sinah padang sin i an va um si ahcun an fale zong an zaw an zaw lengmang. Cun an vale an nupi le tiang hi an zaw i cun thihnak tiang a phan kho timi khi kan Lai zumhnak hrim zong a ummi a si. Mah cun nangmah pakhat duh paoh i ngaknu sinah tlangval sinah duh paoh i na um ruangah na nupi na fale te hna zawtfak hna an rak um i thih lo tiang hna an ton sual ding a si si ahcun khakha zei ruangah nangmah santlaih lo ruangah nangmah sual ruangah si ko cu. Cucu kan Laimi zumhnak mu Bible ca kong a si. Ka si herh lai mah cun kan Lai zumhnak te kha in chimnak ding kha si. Mah cucun hika kan um tikah hin kha bantuk nun kha kan Bible ca zong nih a duh lomi si. Pathian zong nih a duh lomi si bantukin kan Lai nunphung zong nih a duh lomi si caah a hlei in patung pawl hrimhrim zong cun nutung pawl zong i ralring cio ko hna si. Cun aho cio paoh kan si zongah kha bantuk thil a si zongah cun zeidang thil tete hna pawl a si zongah kha bantuk a thurhnawmmi nunnak thil kha cu kha cu kan Khrihfa sinak zong a duh lomi a si caah Pathian zong nih a duh lomi a si caah Pathian nih bia a kan ceih te nak hnga ding a si ca zong ah hin kha bantuk pawl kha ralring tein hrial khawh i zuam hna si law kha bantuk i nunnak kan hman si ahcun Pathian nih a kan bawmh lai, Thiang Thlarau nih a kan bawmh lai i kan nunnak ah Pathian muisam a cuang lai, Pathian sunpar lianngannak a lang lai i kan thlarau nunnak ca tiang ah kha thluachuah a kan phorhtu le khamh a kan phorhtu a cang ko lai. Bawipa nih ṭha bik in kan sa thluachuah a kan pek piak seh. Amen.